Wëllkommen bei Spiritualitéit riicht eraus. Mäin Numm ass Mats an ech wëll Iech haut éischter eng kleng Anekdot erzielen, déi Iech vläicht e bëssen eng Iddi gëtt, vu wat ech schwätzen, wann ech soen, dass ganz vill Leit an der an der Esoterik, an der Spiritualitéit an an all deene Richtlinne ganz gären Saache gebrauchen, awer net wierklech der Saach bis op de Grond gi beziehungsweise et aus där Kultur eraus betruechten, aus där et kënnt. An dozou wëll ech Iech eng, eng Geschicht soen ech elo, eng Erfahrung erzielen, déi ech mam Sky Walking Stick Manalone matgemeet hunn, dat effektiv dann en, ech nennen et elo mol, richtegen Indianer war, hie géif elo warscheinlech driwwer schmunzelen, an deen eis, also e war e puermol hei invitéiert a Lëtzebuerg fir Concert ze ginn mat enger, mat den, mat den indianeschen Instrumenter, also mat de Flütten, an en huet dann och iergendwéini e Workshop gemeet, an där ee konnt eng Flütt bauen a wou e wierklech déi Méiglechkeet hat, e bësschen säi Point de vue zu de Saachen ze ze héieren. An hien huet dann erzielt vu senger Kultur a wéi verschidde Saachen an där Kultur gehandhaabt ginn. An do sinn zwee Punkten, déi ech wëll opgräifen, well se wierklech e bëssen dodrobber hiweisen, wéi schwéier et verschiddene Leit fält, aus deem, aus deem, där Këscht do erauszeklammen, also aus deem Kader erauszeklammen, an deem se gutt fest sëtzen a vun deenen se eigentlech erwaarden, dass eben eng Persoun wéi de Sky hinnen eigentlech seng Erklärungen an hir Welt erabréngt. Dat heescht, do ass keen. Ech wëll net soen, keng Capacitéit, kee Wëllen, ech weess net, wéi ech et soll soen, ouni elo iergendengem wëllen op d'Zéif ze trëppelen, fir déi Saachen einfach ausserhalb deenen eegene Filteren an deenen eegene Kaderen ze ze betruechten an ze verstoen. A wéi wichteg déi Story mat de Kaderen ass, dat wäert ech och an engem weideren, also a weidere Podcaste maachen, wat nämlech déi Filteren, déi mer do hunn, wat déi mat eis maachen. Déi éischt Saach, déi en eis erkläert hat, dat war an engem vun de Concerten, et ass zweemol ëm dat selwecht Thema eigentlech gaangen, nämlech ëm dat Thema, Wat maacht Der, wann Der e Problem hutt, deen elo Äre ganze Clan, Äert ganzt Vollek betrëfft, wéi gëtt dat gehandhaabt? Also huet hien erkläert, dass sech fir d'éischt d'Männer domatten zesummesëtzen a kucken, no enger Léisung ze fannen. An do huet een d'Fra schonn héieren. Jo, do gesäit een et, och do, Männer zesummen, d'Männer decidéieren alles, bla bla bla. Witz un der Geschicht ass, dass de Sky net verstanen huet, wat de Problem war. Huet e weider erkläert, A wa mer dann eng Léisung hunn, da gi mer mat där Léisung bei déi Ältesten, bei d'Duerffraen, déi natierlech e ganz anere Bléck hunn, an déi ginn eis da weider Informatiounen, da gi mer erëm zeréck A mat deenen neien Informatiounen vun de Fraen kucke mer, eng Léisung ze fannen, déi och déi al Leit, d'Kanner an d'Fraen besser kënnen an d'Léisung mat erabréngen. An da gi mer erëm zeréck bei d'Fraen, bis déi eis den Ok ginn, well mer da wëssen, dann hu mer déi zwou Saache mat erabruet. A wat maachen eis europäesch Fraen? Ha, sou ass dat richteg, d'Frae sollen dat lescht Déngen hunn, et ass richteg, dass déi ze decidéieren hunn. Fir de Sky waren déi Reaktiounen net verständlech an ech kann dat och nëmmen novollzéien. Dat heescht fir mech als Stack-Europäer hunn ech déi Reaktioun och net verstanen, well ganz vill Naturkulturen hunn nämlech eppes um Schierm, wouzou mär, ech hunn heiansdo dat Gefill, e bëssen e Manktum un Intelligenz hunn. Si sinn sech bewosst, dass de Fraen a Männer net zesumme kanns un en Dësch sëtzen, wann s de un eng Léisung wëlls kommen. Mee si sinn sech bewosst, dass d'Informatioune vu béide gläich wäertvoll sinn an néideg sinn, fir zu enger richteger Léisung ze fannen. Dat heescht, anstatt dass do d'Fraen pseudo-emanzipéiert sinn, mat de Männer um Dësch sëtzen an do haen zwou kontextuell Gedankewelten openeen an et kënnt een ni zum Schluss, maachen si et einfach esou, fir d'éischt déi eng an da gi mer eis Informatioune sichen an si bréngen eis de Fäischlëff eran, dee mär als Männer eben net gesinn, well dat net eis Capacitéit ass, mee mär ginn mol un éischer Strell pragmatesch drun. Voilà. Dat war net d'leschte Kéier, wou de Sky gestaunt huet, wat Situatioune betrëfft. D'zweete Kéier, dat war dann an deem Workshop, wou mer geléiert hunn, eng Flütt ze bauen. Do koum dat Thema dann och erëm op. Also erëm déi selwecht Erklärung, D'Männer sëtzen sech zesummen a sichen no enger Léisung. Si gi bei d'Fraen, d'Frae ginn weider Informatiounen, d'Männer ginn erëm zeréck, sichen no enger Léisung, déi déi Saache mat englobéiert, ginn erëm zeréck bei d'Fraen, etc. Etc. Iergendwéini seet een, an ech hunn et mega spannend fonnt, well wou mer eis den éischte Moment um Dësch versammelt hunn, huet deen direkt missen erausposaunen, dass heen awer do nach iergendwellech indianesch Bluttlinnen an sech hat. A grad deen war schonn esou wäit vereuropäiséiert, dass e gefrot huet, A wéi laang dauert dat, bis Där eng Léisung fonnt hutt? An de Sky huet en ugekuckt an et huet een dem Sky um Gesiit ofgesinn, Ech verstinn déi Fro net. Jo, bis mer eng Léisung fonnt hunn. An deen aneren huet sech virun dru gehalen, Jo, a wéi laang dauert dat? An de Sky huet geäntwert, Ma bis mer eng Léisung fonnt hunn. Bis ech dann iergendwéini eng Kéier, an ech war net deen Eenzegen, dat heescht, et war nach déi Fra, déi déi Saach organiséiert huet, dat ass eng Amerikanerin, déi souz dann och do an huet där Saach e bësse grinsend nogekuckt, an esou am Sënn vun, Wéi laang solle mer se gewäerde loossen? An iergendwéini hunn ech dann esou gemengt, e Fanger ze hiewen, esou, Entschëllegt, hunn ech zu deem anere gesot, déi rechnen net a Kalennerdeeg, déi rechnen net mat engem Termin. Déi si sech bewosst, dass een net ka soen, an 3 Deeg muss de eng Léisung fonnt hunn, well wann an 3 Deeg eng Léisung net passt, dann hu se och näischt vun enger hallefhäerzeger Léisung, déi net wierklech de Problem global léist. Ech wollt Iech dat einfach esou e bëssen als kleng Geschicht mat op de Wee ginn, well mech huet et ëmmer erëm faszinéiert ze gesinn, dat wat eigentlech fir een, deen einfach en Téck méi wäit denkt, logesch Schlussfolgerung ass, Wat ass wierklech wichteg un der Geschicht, dass dat e ganze Koup Leit, déi europäesch sinn, an esouguer wa se wéi deen een indianesch Wuerzelen hunn, wann déi bis richteg gutt integréiert sinn an Europa, da schéngen déi grondleeënd Saache keng Roll méi ze spillen, mee da geet et entweder ëm en Terminkalender oder ëm e Mann-Fra-Machtkampf. Also ech si perséinlech nach ëmmer der Meenung, wann ech mer dat, an dat si 15 Joer hier, mindestens, jo dat wäerte 15 Joer hier sinn, wou dat dote war, ech perséinlech sinn der Meenung, datt mer nach ëmmer vun esou Naturkulture grondleeënd Saache léiere kënnen. Ech schwätze guer net vun deenen aneren Detailer, mee einfach grondleeënd d'Basis, dass et Respekt ass an dass net, well den éischte Moment ee Grupp ausgeschloss ass, dass dat heescht, dass déi mannerwäerteg sinn oder falsch behandelt ginn, mee dass se einfach wëssen, wat funktionéiert a wat net funktionéiert. Mee gesonde Mënscheverstand halt. Ech hoffen, déi Geschichten hunn Iech entweder eppes mat op de Wee gi fir ze driwwer nozedenken oder hunn deen een deen anere genau sou ameséiert wéi se mech deemools ameséiert hunn. An an deem Sënn, wéi ëmmer, Merci fir d'Nolauschteren, schéine Mëtten, schéinen Owend an gutt Nuecht.